بشرى
الصلاة على النبي محمد اللهم صل عليه صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه صلوا عليه صلوات الله عليه Para hadirin untuk duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahil qawi sultanuh al-wadih burhanuh al-mabsut fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubassiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadza ila yaumil akhirah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun, para jamaah, para hadirin yang khusus berzikir, Sayyidil Walid Abuya Al-Alim Al-Allamah Al-Syekh Al-Doktor Al-Habib Muhammad bin Hussein bin Ali bin Syekh Habib Bakar bin Salim Al-Yamani Hafizahullah Ta'ala wa ra'ah, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para alim ulama, para tuan guru, yang mohon maaf tidak yang bisa sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat yang kepada pelungguh kami. Para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah yang kita tunggu-tunggu, yang kita harapkan kedatangannya semakinan niki sampun rawuh di tempat, di pengajian, di majelis pelungguh kami di sini, yang mana yang perkenalkan sedikit, beliau niki adalah cucu dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Al-Syekh Al-Doktor Al-Habib Muhammad bin Hussein bin Ali bin Syekh Habib Bakar bin Salim. Beliau adalah seorang guru besar di Universitas Al-Bayda di negeri Yaman,
Selain beliau juga mengajar di menjadi guru besar di Universitas Baydha, beliau juga mengajar di beberapa madrasah-madrasah yang ada di Kota Baydha khususnya. Tapi untuk beberapa tahun terakhir setelah peperangan yang terjadi di Yaman, beliau sempat hijrah sementara ke negeri Malaysia, kemudian berdakwah di sana. Kemudian akhirnya pada tahun ini beliau menyempatkan diri untuk hadir di tempat yang penuh sami. Niki kedatangan kedua beliau. Yang pertama dulu beliau sempat datang ke Majlis Hamzah Wadi II atas undangan dari Raden Tuan Guru Bajang Zainuddin Astani, tapi hanya sebentar saja, tidak sempat mengadakan safari dakwah. Tapi khusus pada kedatangan beliau kali ini, beliau memang niat untuk datang mengunjungi kita penduduk Lombok pada umumnya, dan kita khususnya di sini untuk bisa sama-sama bermuajahah duduk bersama beliau di sini, mengharapkan keberkahan. Yang mana yang kita harapkan dengan duduknya kita bersama cucu dari baginda Nabi, Allah kumpulkan kita dengan datuknya baginda Nabi Muhammad SAW di surganya nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Beliau ini seorang akademisi, selain sebagai seorang guru besar, beliau juga aktif menulis ya. Banyak kitab-kitab karangan beliau, termasuk kitab Maulid. Kitab Maulid yang biasa kita baca niki Barzanji, Diaul Lami, Simtuturah dan lain sebagainya. Dan beliau juga punya karangan semacam kitab itu bernama kitab Qada'il Hajah fi Dzikri Maulidi Sayyidis Sadah. Jadi kitab Maulid niki yang mana dalam kitab tersebut menjelaskan kisah hidup baginda Nabi Muhammad SAW dari kelahiran beliau sampai beliau diutus menjadi Nabi sampai beliau meninggal. Dan banyak lagi kitab-kitab beliau, termasuk dalam ilmu balaghah, termasuk dalam ilmu nahu, dan beberapa ilmu-ilmu yang lainnya yang insya Allah akan ikut diijazahkan kepada kita semua di sini. Termasuk wirid-wirid bacaan-bacaan beliau insya Allah akan kita diijazahkan di sini supaya menjadi amalan-amalan kita sehari-hari yang menjaga kita selama hidup kita. Jadi beliau juga khusus datang ke Lombok. Sebenarnya sudah mau pulang awal Februari, tapi teringat janji beliau dulu, saya harus datang kembali untuk ke tempat ini. Dan alhamdulillah ini kunjungan terakhir beliau di Indonesia. Setelah ini beliau akan kembali ke negeri Yaman. Kita doakan semoga beliau kembali ke negeri Yaman dalam keadaan sehat walafiat, bertemu dengan istri dan keluarganya, putra putri tercinta. Amin amin ya rabbal alamin. Ya habibi, ba'dalhamdu wassalam, naskurullah ta'ala في هذا المكان المبارك في هذه المناسبة السعيدة. نشكر لكم مجيئكم في مجلسنا هذا وفي معهدنا. نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بقدومكم في هذا المكان المبارك وفي هذه المناسبة السعيدة. نقول لكم أهلا وسهلا يعني والعفو منكم كما وجدتم الخطأ والنسيان يعني عندنا في تفسير خصوصا يا حبيبي. Tubul apa minkum hari. Matur terbiasa terutama kepada para hadirin, para jamaah, khususnya kepada para tuan guru Al-Mukarram yang sudah sempatkan diri untuk rawuh di sini. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para jamaah khususnya semuanya, dan mohon maaf kalau dari awal acara sampai akhir acara nanti ada sesuatu yang kurang berkenan. Kami mohon maaf sebesar-besarnya. Ampun agung-agung jinapura. Semoga pertemuan kita di sini merupakan pertemuan bukan yang pertama dan terakhir, akan tetapi pertemuan yang akan dipertemukan lagi pada pertemuan berikutnya. Amin amin. Semoga beliau ketika datang ke Indonesia lagi bisa rawuh ke tempat yang pun kami niki. Amin amin. Dan berkumpul kita nanti bersama beliau di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampun serminan Bu, aku balik nih. Baru ikat sairing, baru ini muria lagi. No kekal, no kesolahan. Nah, nikilah potret niki cucu doamu berlebih baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka cinta, sayanglah kita kepada cucu baginda Nabi Muhammad bagaimanapun beliau. Misal dari darah cucu baginda Nabi Muhammad sak tele misal.
sak kurang misal nggih dek kanggo meri dek kanggo benci tetap kita cintai karena beliau di sana ada darah yang mengalir dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan kita mendapatkan syafaat dari kakeknya. Ibarat ibu bapak niki hande nek temerik bayi di sisi tengah. Bayi niki contoh ibu yang teleng, mau tepuk di sisi tengah, kira-kira bu kita kemana berhenti. Nah, niki bayi berhenti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau cucunya misalkan diintimidasi atau kemudian dicelakai oleh orang-orang yang tidak suka dengan beliau, maka kami khawatirkan kalau baginda Nabi Muhammad nanti marah dan murka, maka tidaklah bisa kita mendapatkan syafaatnya. Semoga kita yang hadir ini termasuk orang yang mencintai Nabi Muhammad beserta keluarga dan keturunannya. Semoga dengan hadirnya kita di sini mengharapkan keberkahan dari beliau, menatap beliau, duduk bersama beliau, Allah kumpulkan kita di surganya nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung yang adori untuk beliau untuk mengisi pengajian dan insya Allah akan diterjemahkan oleh ayahanda Syekh Abdul Hadi Abdul Syakur. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Kebetulan biasa setiap ada ulama Yaman selalu hadir ke Yanju, makin gantian Yanju hadir jam 3. Oke, insya Allah. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh paham bahasa Arab? Paham kira-kira bahasa Arab jemaah? Paham? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Paham Alhamdulillah Rabbil Alamin? Kalau paham bahasa Arab. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وحبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه. نسأل سبحانه وتعالى أن يبارك في الحاضرين جميعا، ونسأل سبحانه وتعالى أن يعمنا وإياكم بجوده وكرمه وإحسانه سبحانه وتعالى، وأن يبارك في كل من وفد وكل من أتى إلى هذا المعهد المبارك من طلبة وطالبات أساتذة وخيريين ومشايخ. نسأل الله يبارك فيهم جميعا ويبارك في أخينا الشيخ خيري محمد زكي مولانا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه وفي صاحبه العريس جهاد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعجل له بالزواج في خير وعافية، ونسأل سبحانه وتعالى كما جمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك أن يجمعنا وإياكم بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, memulai kunjungan beliau di pesantren ini, pertama-tama beliau mengajak kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah. Mau tahu bahasa Arab? Alhamdulillah. Bahasa beliau logo penter-penter bahasa Arab. Nggih, alhamdulillah bukti logo tahu bahasa Arab. Nggih, dan beliau kedua kali mengajak kita untuk tidak jemu-jemunya, tidak terpendak-pendak baca salawat di baginda Rasul Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu juga keluarga dan sahabatnya. Kemudian beliau menyampaikan kepada kita doa-doa. Nggih, dengan doa beliau diantaranya
Mudah-mudahan pelunggung samitian tican keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tican keberkahan umur, keberkahan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan juga pondok pesantren ini tican keberkahan. Begitu juga pelungguh-pelungguh sami sakrau hadir melinggih di pondok niki, mudah-mudahan tican keberkahan tersendiri. Dan setiap yang datang meringankan langkahnya, kakinya untuk hadir di majelis ini, mudah-mudahan tijan keberkahan. Selaku santriwan santriwati yang tinggal mondok di sini, mudah-mudahan tijan keberkahan. Semua guru-guru, para tuan guru, para asatidz dan semua yang hadir, beliau mendoakan kita semua mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan juga beliau berterima kasih kepada Syekh Zaki, Tuan Guru Zaki, Tuan Guru Jadul Muluk, sahabatnya yang sudah menjadi wasitoh dan perantara sehingga beliau hadir di majelis ini di pesantren ini. Terima kasih kata beliau. Mudah-mudahan keduanya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini wabil khusus juga Tuan Guru Jihad, mudah-mudahan haru berjangkep, amin ya rabbal alamin. Terus khususnya tinggi. Kemudian beliau juga mendoakan luar biasa tadi doa beliau, makanya pelungguh merugi-rugi hadir mangkin. Mudah-mudahan bahasa beliau barang entar terkumpulan ilik majelis niki ada terkumpulan lema ilik dalam surga bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في كل من ساهم وشارك في إقامة هذا المعهد المبارك، معهد القمرية، بالدال على الخير كفاعله. من يعين طلبة العلم على التعلم إما بأن يأتي بأولاده أو بناته أو بأن يساعد الطلبة أو بأن يوفر للطلبة الأكل أو الشرب أو ولو بالشيء اليسير، ولو أن يدل الناس، أن يرشد الناس أن يذهبوا وأن يتعلموا في هذه المعاهد المباركة، ولا سيما هذا المعهد الذي أخينا ما شاء الله عليه قائم به، وهو متصل سنده في تعلمه وفي أخذه وتلقيه في طلبه العلم برجال ومشايخ، متصل سندهم بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian beliau menyambung pengajian beliau pada hari Jumat ini dengan mendoakan kita semua. Mudah-mudahan beliau tidak jemu-jemu doa pelunggung samita beliau dengan alim niki kan. Doa mudah-mudahan terus dican keberkahan bersama ini. Mudah-mudahan selaku sahadir, sajauh bijen, sajauh bayin, sabetenak, mudah-mudahan ada dican keberkahan. Begitu juga semua panitia, semua orang yang ikut andil sehingga acara kita pada siang hari ini berjalan dengan lancar, juga mudah-mudahan dican keberkahan sida-sida Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyampaikan sebuah sabda Rasulullah SAW bahwasanya orang yang menunjukkan orang lain kepada kebaikan, maka orang tersebut juga akan mendapatkan kebaikan dari orang yang berbuat baik tersebut. Lamun betenak gawe bagus, betenak doang niki, maka itu sabetenak mau pahala dengan sak gawe sak sampean sak laksanaan sak betenak niki. Alhamdulillah. Makanya pelunggung sami alhamdulillah sak bentek bijem, sak bentek bayi, masya Allah. Pelungguh mau pahala dah. Demikian juga pahala sak mum tenak-tenak niki selaku, sak mum telpon, sak mum barak, sak mum cerita. Pelungguh sami dah pulih pahala, tidak kurang sedikit pun. Alhamdulillah. Begitu juga kata beliau, luar biasa kebelik pahala. Saya sekolah bijejari, saya tamak jok pondok pesantren niki bijejari, belik pahala. Begitu juga sak petenak aden sekolah agama di pesantren Al-Qamariyah niki, luar biasa kebelik pahala kata beliau. Begitu juga yang memenuhi kebutuhan hidup, orang yang menuntut ilmu juga akan mendapatkan pahala orang yang menuntut ilmu tersebut. Makanya pelungguh dekat abot-abot nggih sekolah bijil di pesantren tuntut ilmu, lebih-lebih di pondok pesantren Al-Qamariyah niki. Begitu juga kata beliau jadi abot-abot bersedekah juga penuntut ilmu nggih, untuk makanannya, minumannya. Lamun tahu tanggung tuntut ilmu tanggung. Karena apa?
karena setiap pahala dengan satu tuntut ilmu samut tanggung, samut penuhi kebutuhan pelungguh mendah walaupun dia tuntut ilmu mau pahala dengan satu tuntut ilmu ini. Dengan berkat apa? Karena pelungguh menjadi perantara, pelungguh menjadi wasitoh dengan sahadir ngaji, sadatang ngaji dengan satu tuntut ilmu, kata beliau. Makanya alhamdulillah, terima kasih kata beliau kepada panitia dan semua pihak yang telah menjadi perantara sehingga majelis kita pada siang hari ini. وفي هذا الزمان نجد أن المدارس والمعاهد والجامعات والأربطة والمساجد التي فيها يقام التعليم كثيرة، ولكن التعليم الصحيح، التعليم الذي فيه البركة وفيه النور، هي المدارس التي تلقى فيها المشايخ بالاتصال بمشايخ عن مشايخ عن مشايخ إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، كعلماء وأساتذة ومشايخ حضرموت، وكعلماء الحرمين الصولتية وأبوي المالكي وعلماء زبيد وغيرهم من العلماء كثر في البلدان العربية والإسلامية في إندونيسيا وفي غيرها من البلدان. هناك مدارس لما تلتقي بالشخص الذي يدرس، سواء كان شيخ أو كان حبيب أو غير ذلك، وترى أن سنده متصل بمشايخ كل تلقى عن شيخ إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فيا سعادة ويا فوز من تلقى وتعلم عند هؤلاء الذين تعلموا عند الرجال الذين اتصل سندهم بالحبيب الأعظم عليه الصلاة والسلام. وإلا فهناك الكثير من الجامعات بالعشرات الآلاف يدرسون فيها، وبعضها بمئات الآلاف في كثير من البلدان، لكن تجد أن هذا الذي يعلم بمجرد أن تعلم عند أساتذة وعند مشايخ استفادوا هذا العلم من الكتاب، استفادوا هذا العلم من شيخ ليس له اتصال بالحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم، وليس عنده الاهتمام بأن يتلقى عن هذه السلسلة وعن هذه السلالة التي تلقت عن المشايخ الذين تلقوا كذلك بسندهم إلى التابعين إلى الصحابة إلى رسول الله محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. Kemudian beliau mengingatkan kita semua, yang keteprengat si beliau ile zaman mangkin zaman sede basan beliau mbe buktiin sede zaman mangkin niki loe gati sekolah basan beliau, loe gati kerbung, loe gati bahkan masjid, ye tuntut ilmu, ye serah bijir, ye pesekolah bijir. Tapi apa yang terjadi loe ile zaman niki sekolah, tetapi kata beliau ilmu yang didapat di dalamnya itu tidak didapat dari guru yang bersambung ilmunya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pilih-pilih apik-apik bahasan beliau. Luwih sekolah, luwih makin tau dengan lembaga pendidikan. Lagu apik-apik, kembe kena apik-apik. Pilih sekolah, tuntut-tuntut ilmu dijejari belunggur sami. Pilih guru sak ngajaha yang bersambung sanad keilmuannya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah beberapa pondok pesantren kami melihat di sini kata beliau termasuk Al-Qamariyah niki alhamdulillah. Jadi yang mengajar, yang memberikan ilmunya alhamdulillah. Jadi ilmunya itu bersambung kepada sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak beberapa sekolah kata beliau demin sarah bije beton ngaji buku doang suruh baca.
atau ngaji oleh sopo guru lagu guru niki tidak pernah menuntut ilmu kepada ulama-ulama yang bersambung sanad keilmuannya kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya saya bersyukur, kata beliau di sini, banyak yang ilmunya bersambung kepada Nabi. Ada yang belajar ke Hadramaut, kata beliau. Ada yang belajar ke Salatiyah, kata beliau. Ada yang belajar ke Sayyid Ahmad Muhammad Alawi Al-Maliki. Ada yang belajar di Kiai Zabid di Yaman. Apa artinya? Bahwa otoritas keilmuan mereka sudah tidak dilakukan lagi. Sanad keilmuan mereka bersambung dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pesan beliau berikutnya, lamun tengaji bahasan beliau, lamun terserah bijin pilih tahu ngaji sak bersambung pipe ilmu sanad keilmuannya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sak menyambung keberkahan ilmu pelungguh samitia, lebih-lebih makin langsung terterima ilmu, bukan hanya dengan sanad keilmuannya kepada Rasulullah, langsung elek cucu daripada Nabi besar Muhammad SAW. Maka inilah ilmu dan cara belajar yang diwariskan oleh Rasulullah SAW kepada para tabi'in sahabat, kepada para tabi'in dan tabi'in, kata beliau. Iwat makin dan cara ke adik saat ngaji betul-betul elek ulama yang bersambung sanadnya dengan saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهؤلاء الذين ذكرنا لكم أصحاب هذه المدارس العلمية التي اتصل سندهم بالحبيب الأعظم يهتمون بجانب العلم وبجانب التهذيب والأخلاق وتسلية الأرواح بالاتصال بخالقها سبحانه وتعالى وتأديبها وترويضها على الطاعة وعلى العبادة. فعندما يأتيهم المريد أو الطالب لا يهتمون بجانب العلم فقط، لأن التربية والأدب والسلوك على الطريق الصحيح ومن أهم ما يقوم به المتعلم. ولذا الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه يخبرنا على أنه لا بد أن يتلازم وأن يتقارن مع العلم التقوى والخشية والسلوك على الطريق الصحيح في معرفة الله سبحانه وتعالى. فيقول سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله، جمع وقرن بين التقوى والعلم. وفي آية أخرى يقول سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء، حصر الخشية بالعلماء، أي فلا علم لمن لا خشية له. حينما لا يكون الإنسان ذو خشية وذو صلة بربه سبحانه وتعالى فكأنه لم يتعلم شيء. Kemudian beliau menyampaikan kepada kita bagaimana ciri-ciri berberwen ciri-ciri ulama-ulama, guru-guru yang bersambung sanad keilmuannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbe ciri-ciri kata beliau ulama-ulama yang bersambung sanad keilmuannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa para ulama guru-guru kita itu tidak hanya mengajarkan ilmu saja, kata beliau. Ndek tajah ilmu doa, tetajah ilmu dan diajarkan kita juga tentang akhlak kepada Allah Subhanahu wa taala, akhlak kepada Rasulullah SAW, akhlak kepada sesama manusia. Jadi ndek tak petajah doang ilmu, bukan hanya kita diisi otak kita, bahasa beliau. Ini ciri-ciri lamun ulama rabbaniyin adalah diisi otak kita dan juga diisi hati kita. Tetajah ilmu, tetajah juga akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang membedakan, kata beliau, ulama yang betul-betul ada pada diri mereka sifat takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersambung sanad keilmuannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luwe nani guru ngajahan, bahasan beliau ngajahan doa lagu terserah murid nan bagus akhlak ngatunde. Sementara ulama yang betul-betul sambung sanadnya
pasti mengajarkan ilmu dan juga mengajarkan akhlak, mengajarkan adab, dan bagaimana membersihkan jiwa, bagaimana membersihkan roh, bagaimana memperbaiki hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam Al-Qur'an juga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di beberapa ayat, memuqaranahkan, menyampaikan bahwa di samping ilmu juga ketakwaan harus. Jadi wattaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi silahkan bertakwa kepada Allah, pacu-pacu, dan Allah akan memberikan ilmu. Jadi Allah juga akan memberikan ilmu lewat adab, lewat akhlak dan ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menyebut bahwa ciri-ciri dengan sak bedue ilmu no apabila ada di dalam hatinya rasa khasyah, dalam atiangan takut ya gawe maksiat, takut tak gawe kelengean, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau menyebutkan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala itulah orang-orang yang namanya ulama. Maka bahasa beliau lah menarak dengan bedui ilmu. Lagu ada pendenara, bedui ilmu penter apal Quran, apal ilmu kelui apal mata. Lagu denara adab, denara akhlak. Pada kena dengan denara ilmu nano bahasa beliau. Karena ilmu dengan akhlak tidak bisa dipisahkan. Makanya ulama-ulama yang bersambung sanadnya kepada Rasulullah, mereka tidak hanya mengajarkan ilmu, tapi juga akhlak, tapi juga tahzibun nufus, bagaimana mengelola jiwa, mengelola hati, mengelola roh dengan Allah Subhanahu wa taala, beradab, berakhlak kepada Allah, kepada Rasulullah, dan juga sesama manusia, kata beliau. Maka paham teman-teman nggih? Jadi inti daripada ilmu itu adalah akhlakul karim, akhlakul karimah. وقد بين لنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة سن لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أن نقرأها في كل يوم جمعة، في مثل هذا اليوم، كل جمعة مثل هذا اليوم سن لنا أن نقرأ هذه السورة. بين لنا سبحانه وتعالى فيها أهمية التعلم المأخوذ المتلقى عن الرجال لأجل التربية والمعرفة بالله سبحانه وتعالى. فذكر لنا قصة موسى عليه السلام وهو نبي، كيف اهتم أن يلازم الرجل الذي فاقه في العلم والذي أكرمه الله بالعلم، وكيف أن موسى كان يتودد له وكان يتدلل بين يديه ويطلب منه أن يلازمه وأن يكون مصاحبا له، كما قال سبحانه وتعالى عن موسى وعن صاحبه الذي كان مرافقا له: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا. الرحمة بكل ما تعنيه كلمة الرحمة من علم وخلق وتربية وتزكية وإصلاح للمجتمع وللناس. آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. أعطاه الله علم لم يعطه أحد، علم لدني من رب العالمين. فأراد موسى أن يكسب هذا العلم وأن يفهم شيئا من هذا العلم وأن ينال العلم الذي هو يوصل إلى الله سبحانه وتعالى ويعرفك حقيقة هذه الدنيا ويعرفك عن الله سبحانه وتعالى. فأخبرنا سبحانه وتعالى عن ذلك، وأخبرنا بعد ذلك في الآية التي تليها عن موسى كيف أنه وهو نبي يتدلل ويطلب العلم بالتلقي عن هذا الرجل الصالح وهو الخضر عليه السلام. فيقول له كما قال الله سبحانه وتعالى: قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. ماذا يقول؟ ماذا قال الخضر؟ الخضر بدأ معه في التربية والتأديب والتزكية. إنك لن تستطيع معي صبرا. بدأ الاختبار، بدأ التعليم،
إنك لن تستطيع معي صبرا. وكلكم يعرف هذه القصة، قصة نبي الله موسى مع الخضر، كيف أنه كلما فعل شيء يذكره، كلما فعل شيء يعترض عليه موسى يذكره، لأجل يعلمه أن هناك علم يختص به الله سبحانه وتعالى بعضا من عباده. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للتعلم ويربطنا وإياكم بالسلف الصالح الذين اتصلوا بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian beliau menyampaikan kepada kita bagaimana sesungguhnya cara belajar yang benar, bagaimana berembe cari tuntut ilmu sabagus. Jadi tuntut ilmu sabagus no yang diwarisi oleh Rasulullah SAW, diwarisi oleh para sahabat, diwarisi oleh para tabi'in. Lamun tengaji no bahasan beliau adat talaki, bahasan beliau mbekanan talaki adat peten guru no nggih, ibarat bahasan dengan toak niki timbak pete ya timbak ya said ya ni said pete lengkung nggih, maksud nak timbak pete said nggih, jadi timbak pete lengkung. Ia cara ulama-ulama saleh, ia cara tertajah. Jadi talaki arti niki adet bersambung sanad, bersambung ilmu, bersambung keberkahan, adet peten guru niki supaya bersambung. Dan ciri-cirinya juga cara belajar yang baik adalah guru itu kita beradab kepadanya. Pasti guru itu akan mendoakan kita, pasti guru niki akan mengajarkan kita bagaimana beradab dan berakhlak, berilmu dan beradab berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Sila barang-barang inggih sarmina kisah sebagaimana Allah sebut dalam surat yang Rasulullah SAW perintah yang belum kami baca barang. Sengaja beliau disebut surat ini. Surat apa ini ke jemaah? Ar-Rahman. Surat Al-Kahfi. Kan beliau lagu dek sebut sengaja. Dekat kembik pelunggung tetap baca. Okay. Nah di sana Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana sesungguhnya ciri-ciri cara berbicara tuntut ilmu. Coba sila bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebut dan menceritakan Nabi Musa alaihi salatu wasalam waktu berguru jog sai Nabi Khidir wa 'allamnahu min ladunna ilma. Jadi kami ajarkan betul-betul kepada ilmu kepada Nabi Musa itu rahmatan min indina. Jadi yang dimaksud dengan rahmat di sini yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ilmu. Yang diajarkan oleh Nabi Khidir kepada Nabi Musa itu ilmu. Yang diajarkan oleh Nabi Khidir kepada Nabi Musa itu adalah hikmah. Makanya tidak mau diajar Nabi Musa sehingga Nabi Musa itu mencari gurunya. Bebe tahu pokok bebe lain turut kedua bahasa Nabi Khidir. Hal attabiuka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusyda. Bebe lain pokok turut kedua. Jadi suruh sabar. Maka itu adalah salah satu cara seorang menuntut ilmu kepada gurunya adalah harus dia mencari said itu Nabi. Bebe tahu guru nu pete lumba bercikar bermobil bebe tahu pete. Maka pasti guru itu akan mengajarkan ilmu, akan mengajarkan hikmah-hikmah sehingga akan tumbuh di dalam hati itu rasa khasyah, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah kisah ini begitu penting. Lunggung sami memberikan doang cerita bahasa beliau bagaimana Nabi Musa diberikan ilmu oleh Allah tidak kes tetapi butuh kesabaran, butuh mencari guru, butuh menemani guru, butuh talaki kata beliau. Maka biji jari begitu juga sebelum serah ngaji, serah tuntut ilmu harus mencari guru, harus bersabar bersama guru. Apapun yang disampaikan harus tetap taat kepada guru. Maka inilah sesungguhnya ilmu, cara menuntut ilmu yang diwariskan oleh Rasulullah SAW kepada sahabat tabi'in dan tabi'in. Masya Allah, alhamdulillah. وأكبر وأعظم درس تعلمه سيدنا موسى عليه السلام من الخضر في هذه الرحلة هو أن يكون الإنسان على علم وبصيرة. Yang pertama, yang paling penting adalah ilmu yang diajarkan oleh Nabi Musa alaihissalam kepada Nabi Khidir. Yang kedua, ilmu yang diajarkan oleh Nabi Khidir kepada Nabi Musa itu ilmu yang diajarkan oleh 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 Nabi Musa itu ilmu yang
هو عظمة علم الله سبحانه وتعالى. وجاء في صحيح البخاري أنه بعد أن أكمل رحلته مع الخضر وانتهت المدة وصار ما شرط عليه وهو الفراق، لأنه لم يصبر على الشروط التي أمره أن يصبر عليها، وهو أن يصبر ولا يتدخل في شأن يفعله الخضر عليه السلام. بعد أن أراد أن يفارقه جاء في صحيح مسلم أنهما كانا بجانب البحر، فأتى طائر فنقر بمنقاره فأخذ شيئا من الماء أو من ماء البحر، فقال له: يا موسى، إنما عندي من علم وما عندك من العلم ما هو أمام أو ما هو بالنسبة لما عند الله من العلم إلا كما نقر هذا الطائر بمنقاره من البحر. فبين له سعة علم الله سبحانه وتعالى وعظمة علم الله سبحانه وتعالى. Bahasa beliau mengajarkan kepada kita, memang itulah kebesaran daripada ilmu. Ilmu itu mulia jamaah. Maka dalam kisah Nabi Musa alaihissalatu wassalam ketika menuntut ilmu kepada Nabi Khidir alaihissalatu wassalam, maka ketika Nabi Musa alaihissalatu wassalam diajak untuk menemani daripada Nabi Khidir dan Nabi Musa kurang bersabar, apa kata beliau? Beliau mengajak Nabi Musa alaihissalatu wassalam untuk berdiri di dekat lautan yang sangat luas tak bertepi. Kemudian apa bahasa Nabi Khidir jamaah? Coba ingat Nabi Musa Sarmina. Ingat nu arak kedit ia nyeluntuk elek laut. Mau kedit no inggih mun enam mai laut. Mun enam mai laut niki inggih. Demen wa enam. Perhatian Nabi Musa bahasa Nabi Khidir. Ilmu sak mukajahan jok side, ilmu sak tetetipak sida Allah Subhanahu wa taala, lamun nak terbandingan kance ilmu, keluasan ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala pada barak perbandingan air sak nempel elek bibih kedit no. Nah, ieu perbandingan air sak menempel elek bibih kedit, itulah ilmu yang diberikan dititipkan oleh Allah jokan. Mu ilmu nenek sak ndet barang-barang tau ndet wika ibarat air laut nih. Sak luasnya tidak bertepi jangan. Itulah perbandingan sedikitnya ibarat satu tetes ilmu Allah yang diturunkan ke dunia ini, kemudian itu dibagi-bagi oleh manusia. Itulah perbandingan keluasan ilmu Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan ilmu manusia. Makanya ciri daripada orang yang berilmu adalah dia tawadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dia merasa bahwa ilmu yang dia miliki adalah hanya secuil sekian ribu tetes daripada tetesan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa tetesan ilmu. وقد ذكرت لكم أنه لما تكلم وقارن بين علم الخلق وعلم الخالق سبحانه وتعالى، ابن عبيد الله السقاف رحمة الله عليه، الإمام ابن عبيد الله الإمام عبد الرحمن، لما علق على هذا الحديث في نص الحديث يوجد أنه ما نقص من علم الله إلا كما نقص من هذا البحر، أي كما، لكن تكلم بذوق هذا الإمام وقال لا ينبغي أن نقول أو نعبر بهذا التعبير لأنه لا ينقص من علم الله شيء. فالأفضل أن نقول أن نسبة علمنا أو أن علمنا بالنسبة لعلم الله كشيء يسير كما نقر هذا الطائر لهذا الماء. فبهذا التعبير يكون أصح وأدق ويكون من باب الذوق في حق الله سبحانه وتعالى أفضل وأليق. Kemudian beliau menceritakan kisah Sayyidina Ubaidillah As-Saqqaf ketika beliau menjelaskan hadis tentang bagaimana
perumpamaan ilmu Allah dibandingkan dengan ilmu yang Allah turunkan di dunia ini seperti perumpamaan burung yang mencelupkan paruhnya ke laut kemudian diangkat. Banyak ulama yang mengatakan, banyak orang yang mengatakan bahwa lamun tabanding bahwa ilmu Allah dibandingkan dengan ilmu makhluk, ilmu khaliq ibarat air laut baru. Paham jamaah? Air laut sabeli kemudian tertutup isi kedit, kemudian air yang menempel di paruhnya, itulah ilmu yang diberikan kepada manusia. Namun secara zahir berarti air laut sak luas niki kan berkurang jari, berkurang pirit, berkurang setetes. Tetapi tidak pantas adab kita untuk mengatakan bahwa ilmu itu berkurang, ilmu Allah itu berkurang sebagaimana berkurangnya air laut satu tetes. Dit kanggo mana? Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala ilmu tidak akan pernah berkurang. Ilmu Allah Subhanahu wa taala sempurna jamaah. Yang pelunggung sami sama bagi-bagi sama terima ilmu guru-guru niki setetes jati, tetapi ilmunya Allah sempurna, tidak berkurang sedikit pun. Ini adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. والخلاصة من كل ما ذكرناه هو الاهتمام بالتعلم والعلم والتلقي عن الرجال الذين يوصلون الطالب والمتعلم إلى الله سبحانه وتعالى، وأن لا نكتفي بما يقول الكثير وخاصة في هذا الزمان أن العلم هو في الكتب وهو يؤخذ عن من هب ودب ويؤخذ عن الصغير والكبير، فتجدهم يتلقون الكثير من العلوم من الكتب. ولذا يقول بعض السلف: من كان شيخ كتابه فخطأه أكثر من صوابه. من كان الشيخ له هو الكتاب فقط، أو يتعلم من اليوتيوب فقط، أو يتعلم من الشاشات فقط، أو يتعلم في الجامعات فقط، ولا يفكر في كيف أن يتصل بسنده إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا لم يفهم المراد من العلم، ولا ما هي ثمرة العلم، ولا ما هي نتيجة العلم، ولا ما هو الخير الذي يصير لصاحب العلم، لأن ليس المقصود العلم لذاته فقط، بل العلم الذي يقرب إلى الله سبحانه وتعالى. Kemudian beliau menjelaskan kepada kita nani apik-apik bahasan beliau. Oleh zaman nani zaman situ bahasan beliau. Apik-apik tak pada ngaji, dek baik satu dengan sakena aneh tuntut ilmu baik pokok sama ilmu inti, dek satu bahasan beliau. Sehingga luwih dengan nani tuntut ilmu elek kitab, elek buku, aneh pokok sama macam-macam je penter mohane, dek satu barang nanti. Sehingga luwih di zaman niki bahasan beliau dengan tuntut ilmu langan YouTube bahasan beliau, dengan tuntut ilmu langan TV, tuntut ilmu dengan internet. Ini langan tuntut ilmu. Sebenarnya ilmu itu yang diwariskan oleh Rasulullah harus kita terima dari rijal, kata beliau. Yang dimaksud dengan rijal niki tentu yaitu dengan sealim, soleh, berakhlak mulia yang bersambung sanad keilmuannya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata beliau, orang yang betul-betul menuntut ilmu pasti tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena tujuan pelunggum samitiang tuntut ilmu niki bukan hanya ilmu itu saja tujuan kita. Jadi lama tengaji dek napa ilmu niki tujuan, tetapi tujuan kita sesungguhnya tuntut ilmu niki adalah bagaimana ilmu niki ia isi pelunggum samitiang jadi dengan panjang rapat jeung desida Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu niki bukan tujuan, tapi ilmu niki perantara. Tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Inilah memang ilmu yang sesungguhnya, ilmu yang murni, ilmu yang jernih. Inilah daripada samaratul ilm, kata beliau, natijatul ilm. Inilah ilmu adab akhlak dan dekat dengan Allah. Inilah sesungguhnya adalah buah daripada ilmu, hasil daripada ilmu, keberkahan daripada ilmu. ولذا يقال من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. الإنسان الذي لا يزداد
صلة بالله سبحانه وتعالى ولا يزداد معرفة بالله سبحانه وتعالى، وهو يزداد في معرفة العلوم ومعرفة الكثير من المسائل والكثير من الفوائد العلمية، فهو لم يزداد من الله إلا بعدا. ولذا جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع، وذكر من هذه الأربع عن علمه فيما عمل به. هل ازداد صلاحا عندما تعلم؟ وليس المقصود بهذا الكلام طلبة العلم، الطلاب أو الطالبات، لا، المقصود بهذا العلم وبهذا الكلام كل من تعلم ولو مسألة واحدة. إذا تعلمت مسألة واحدة عن أخلاق النبي أو عن آداب النبي أو عن ما يفعله النبي أو عن ما نهى عنه نبينا محمد أو ربنا سبحانه وتعالى أو ما نهى عنه العلماء أو ما دلونا عليه العلماء، فعندما تتعلم هذه العلوم ولا تعمل بها فأنت مسؤول، سواء كنت طالب علم رسمي بزي العلماء بزي طلبة العلم أو لم تكن بزيهم، كنت من عامة الناس. ما دام تعلمت مسائل وسمعت فوائد فلا بد عليك أن تعمل بهذا العلم، وإلا ستسأل عن ذلك يوم القيامة أمام الله سبحانه وتعالى. Beliau luar biasa memberikan nasihat kepada kita. Sebelumnya yang kami lewati tadi, loik dengan indah berajah lengan kita bersendiri, loik dengan hanya belajar lewat buku membaca saja. Saya pita ilmu dek manusia dengan alim, dengan soleh, enggak doang tahun pita ilmu le buku doang, maka kesalahannya nanti dalam memutuskan suatu perkara dari ilmunya lebih banyak daripada benarnya. Oleh karena itu yang perlu ngaji ialah dengan sebersambung sanad keilmuannya dengan Rasulullah SAW. Kemudian beliau menyebutkan sebuah riwayat, saya berombok ilmu, manis dada ilman walam yazdad zuhdan, lam yazdad min Allah illa hudan. Saya berombok ilmu, berombok ilmu, kekuatan ngaji sampai merambok keluar ngaji. Saya berombok ilmu, lagu ndek berombok amal saleh bahasa, ndek berombok kepacu, berombok ilmu, kuat ngaji, lagu ndek berombok kepacu. Maka sesungguhnya hakikatnya orang tersebut semakin jauh dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ndek napa demen ngaji berombok ilmu saya rapat, ndek saya berombok ilmu saya jauh kencing di sida Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena ilmu mun pete doa lagu ndek milih amalan. Oleh karena itu inti dan buah daripada ilmu niki bahasa beliau adalah amal, yaitu yang laksanaan, yang gawe bisa mau ngendang, gawe laksanaan bisa mau berdengahkan. Kemudian beliau melanjutkan lemak di jeluk kiamat di padang mahsyar de nak ngensek naik teniki kecuali yang terketuan 4 perkara. Sampai sempat salah sakit bahasa beliau ilmu sak mumpit bilang jelu bilang kebian niki yang terketuan biru be setiap huruf sak mau niki lemak yang terketuan sida Allah Subhanahu wa taala. Wang de amalan setiap huruf niki ndek napa sebaris 2 baris per huruf ilmu sama pirangan niki yang terketuan sida Allah sudah ndak diamalkan ketika kita hidup di dunia niki. Oleh karena itu dan pertanyaan ini bahasa beliau ndek napa tuan guru doang atau ketuan seperti ilmu sakadu pakaian ulama, pakaian kebesaran ulama, ndek napa penuntut ilmu doang lagu pelungguh mendah. Kita semua, pokoknya setiap orang yang belajar, setiap orang yang menuntut ilmu, orang awam kah, penuntut ilmu kah, orang yang alim kah, semua yang menuntut ilmu Allah niki walaupun 1 huruf kelak pelunggum sami kita semua pasti wajib akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga yang kita terima dari guru-guru kita, baik niki perintah Allah, perintah Rasulullah SAW, perintah niki larangan Allah, larangan Rasulullah SAW, pasti yang sudah kita dengar niki kita akan ditanya. Oleh karena itu sila ya amalan nggih, ieu bahasa beliau pada amalan ilmu bahasa beliau. Dedek tuntut doa, dedek pinter doa, dedek kejar doa. Lagu paling penting adalah amalkan setiap huruf yang kita terima dari ilmu itu, karena semuanya kita nanti akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لطاعته وعبادته. لن نطيل عليكم لأن نرى البعض يعني يمكن ازداد عليهم الحر، وأيضا جبرنا بخاطر زكي مولانا أضفنا له ربع ساعة زيادة، وإلا أنا ما أحب أطيل عن أو على 30 دقيقة، لأن خير الكلام ما قل ودل. وهذا نصيحتي للدعاة ألا يطولوا في مواعظهم. نصيحتي للدعاة ألا يطولوا. الكثير حتى في اليوتيوب، حتى في الكثير من يتابع الحلقات أو الوعظ لما يشوف المحاضرة طويلة يتركها. أيوة. وفي نظرية في دراسة حديثة ذكرت أن أكثر من 20 دقيقة لا يستطيع العقل أن يستوعب هذا أكثر من ذلك. هذا نظرية حديثة درست. فخير الكلام ما قل ودل، يعني يتصل الواحد بالكلام المفيد، لأن الخلاصة التي نريد أن نتحصل عليها هو ماذا استفدنا وماذا سنعمل. فإن شاء الله اليوم نركز نحن وإياكم على الفائدة. ما هي الفائدة؟ أن ننوي لأنفسنا ولأولادنا بنين أو بنات أن نتعلم العلم وأن نهتم بالعلم وأن نصحب ذلك بتقوى الله والخشية لله سبحانه وتعالى والخوف منه سبحانه وتعالى. Kemudian beliau berbahasa ndek kabilo lalu bahasa. Saya mau kengat niki loe endah kepanasan bahasa beliau. Nggih. Waloe endah haru tunggu sedemak datang waloe meligi walallah walepoh bahasa beliau. Nggih. Peso tuah bahasa beliau. Nggih. Layak abun. Nggih. Lagu bahasa beliau nggih dalam penelitian modern bahwa searang penyampaian baik niki nasihat mauizah niki paling banter yang tahan bau tamu jok ingatan niki 20 menit bahasan beli. Oh biasa menaliwa 20 menit darongkang dengan lalu tebasan. Nggih. Oh iya nani ni kabilo lalu bahasan baru bisa benar 15 menit. Lagu mondek gara-gara Syekh Zaki niki jak mulai jak semendak lalu gara-gara beliau yang biluan sekedik bahasan beliau. Makanya alhamdulillah nggih beliau bisa berlama-lama dan biasa kalau mau nyampean aku semendak-mendak bahasa kembali saya nggak sebagus-bagus nasihat sebagus-bagus ucapan adalah yang sedikit dan bisa memberikan faedah. Oleh karena itu bahasa beliau di dalam video baik bahasa beliau di dalam video misalnya arah video di HP bahasa mau tengok niki sejam 2 jam setengah jam aruh borong temili bukan lagu laman kena setengah apa semenit 2 menit atau 30 detik ya. Oh penasaran apa dia isi nani? Ayo bahasa beliau angkat nani dalam konek lalu lengkap dengah ke laut bahasa. Pokok inti makin niki ya barang-barang berniat adit pacu ngaji bahasa beliau. Barang berniat dari penuntut ilmu yang pacu ngaji yang tekun ngaji bimbing atau majelis yang hadir. Monde tapi sekedar hadir doang ya dah ada amalan ilmu niki ada searah di dalam hati angan niki takut juga sida Allah Subhanahu wa taala moyat ngiring sarang sami amalan ilmu sama terima. Inilah intinya kata beliau bahwa pertemuan kita mari menjadi penuntut ilmu, kita amalkan ilmu kita, kemudian kita tumbuhkan di dalam hati kita rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan terus beliau mudah-mudahan tijan keberkahan, mudah-mudahan tijan berdain malik. Amin ya rabbal alamin. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لطاعته وعبادته. اللهم يا أول الأولين يا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الضعفاء والمساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يسر لنا كل خير وجنبنا كل شر وضير واربطنا بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ماشيين على سنته وعلى هديه وعلى منهجه واربطنا به يا رب العالمين. اربطنا به في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. اللهم احشرنا معه يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من مرافقيه في جنة الخلد يا رب العالمين. اقبلنا على ما فينا يا الله، لا تعاملنا بذنوبنا، لا تعاملنا بسيئاتنا،
عاملنا بجودك وكرمك وفضلك وإحسانك يا رب العالمين. أعطنا أعمارنا في طاعتك ورضاك، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، متحققين بها ظاهرا وباطنا حسا ومعنى إلى حضرة النبي. الفاتحة. الفاتحة. مولانا